Sentru Saúde Formosa la iha suplementu Plumpy'Nut ba malnutrisaun, no pesoál saúde sira halo de'it akonsellamentu ba pasiente ne'ebé mai ho malnutrisaun. Informasaun ne'e hato'o husi responsavel nutrisaun iha Sentru Saúde Formosa, Ercio de Jesus Doutel Sarmento, ba jornalista iha bairru Formosa, Sesta ne'e. Nia dehan númeru ne'e bazeia ba dadus servisu nutrisaun nian iha Sentru Saúde Formosa, ne'ebé mak hala'o atividade screening kada loron. Husi 75 malnutrisaun ne'e, iha ne'ebá ita screening malnutrisaun ne'e, ita haree mós ho LKL, ita sukat sira-nia liman kabun, depois ita haree mós ho todan idade, no mós ita haree mós ho todan ba naruk ka altura. Ne'e mak totál ne'e hetan 75 ne'ebé ho malnutrisaun. Oke. Aleinde husi malnutrisaun ne'ebé mak identifika iha Sentru Saúde rasik, mais ou menus husi parte nutrisaun nian saida mak halo ba iha ita-nia komunidade sira? Sira ne'ebé kuandu ita hetan ona malnutrisaun hanesan ohin daudaun ne'e, sira ne'ebé malnutrisaun, primeiru lugár ita screening sira hetan ona malnutrisaun, hakarak to'o iha parte Sentru Saúde Formosa sempre halo counseling. Counseling ou akonsellamentu liga mós ba ai-han lokál. Nia mós dehan tan númeru ne'e haree husi kritériu sukat sira-nia liman kabun, todan no idade, inklui altura. Natalina Lopes, STL News.